Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ February ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 21, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ, g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw hawˬ piˇ-oˆ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw k'oˆ a ve awˬ teˇ ceuˬ, yawˇ te tawˆ la ve teˇ ceuˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a ciˉ leuˉ jaˇ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh naˍ k'oˆ ve chi ve yaꞈ shawˉ naꞈ k'awꞈ fuiˍ k'awꞈ pehˬ leh k'awꞈ chaˬ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le bon lawˬ ve, teˇ nyi le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve, teˇ nyi le chiˇ aꞈ chehˇ ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. K'a meuꞈ nyiˇ ha 96 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a ve le. Ngaˬ hk'a peu-eˬ tanˇ laˇ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hk'a peu-eˬ tanˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh bon yehˬ hk'aw awˬ moˍ awˬ co lonˉ hpoˆ k'a leh chiˇ mvuh chehˇ a ve, chi hk'e k'oˆ chehˇ a leh awˬ hk'aw leh, bon lawˬ aꞈ, bon lawˬ aꞈ, bon lawˬ tcuh laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma tiˉ k'awꞈ lawˬ tcuh laˇ le k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tiˉ k'oˆ lawˬ chehˇ ve. Leh mawꞈ k'aw k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca ve k'oˆ chehˇ ve, k'o k'a chiˇ mvuh ve k'o, ngaˬ hk'a peu-eˬ tanˇ laˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hk'a peu-eˬ tanˇ laˇ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ piˇ laˇ k'oˆ sheˍ leh awˬ hk'aw leh, awˬ bon piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh k'awꞈ lawˬ chehˇ ve chi a, hk'e hk'oˆ oˉ k'oˍ maˇ hawˍ leh naˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai-o. Nawˬ chehˇ kuiˬ aꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, nawˬ te jaw meuˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui te jaw meuˍ ve tiˉ taˇ te chehˇ. A ciˉ haˍ ve hkeuꞈ ve htaꞈ kaꞈ te tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ htaˇ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo k'ai veuˬ hkeu, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ-e veuˬ, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, awˬ paˇ neˇ awˬ naˬ hkehˍ dawꞈ ve bon yehˬ ceh neˉ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ taˆ g'a le. Mawꞈ k'aw k'o awˬ hk'aw leh, oˇ mehˉ k'ai ve co ha g'a tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai, ha lehˬ bon hkawˇ ca te k'oˆ ve, naˬ hkehˍ dawꞈ ve bon yehˬ kaꞈ teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai gaˬ ve a. Oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw hawˍ laˇ chi ve tawˇ yaw ve chi le. K'o G'uiˬsha ve tcuhˉ kuiˬ naˉ ve le, tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, bon awˬ chi hk'e te lawˬ ve yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu aꞈ k'o awˬ hk'aw leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ a g'aw. G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ a g'aw k'o, G'uiˬsha ve tcuhˉ kuiˬ naˉ ve G'uiˬsha ve a loˍ hk'e te ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a-oˬ. Lehˬ liꞈ hpu maˇ g'aw te leh, tcuhˉ kuiˬ naˉ ve G'uiˬsha ve a loˍ hpeuꞈ maˍ laˇ k'oˆ k'o, chi kaꞈ oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. K'o k'o, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ k'o maˇ cawˇ daꞈ maˇ hawˍ daꞈ, yehˬ hkui aꞈ k'awꞈ bvuhꞈ daꞈ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve le. Chi ve kaꞈ hawˍ laˇ. Ngaˬ hui a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve yehˬ tcuhˉ k'awꞈ ve chaw neˉ ngaˬ hui maˇ haꞈ haꞈ te leh k'o maˇ mawˬ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ chehˇ ve a. Chi kaꞈ heˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui shinˉ nyi bon yehˬ lo k'ai ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui hpu tanˇ teˇ hpaˍ ca tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ ve maˇ heˆ le. Awˬ yaweh cawˬ kuiˬ k'o awˬ yaweh keu ve, ka naˉ mehˆ i jaˇ ve ngaˬ hui keu keu leh G'uiˬsha tanˇ piˇ chehˇ ve, chi hk'e te tanˇ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve yoˬ, nawˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca k'awꞈ tanˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon k'awꞈ tanˇ htaˇ k'o, awˬ yaweh ceh k'awꞈ keu chehˇ ve chi ve kaꞈ, hk'e k'o oˉ k'oˍ maˇ hawˍ hehˉ le, hk'e k'o oˉ k'oˍ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw k'o G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve le, pawˆ hkehˍ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve te ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la k'o lehˬ, chi ve awˬ lawn oˇ ve awˬ lawn dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a ve le. Bon yehˬ hk'aw chehˇ a htaˇ ceh teˇ hkeh ha lehˬ leh, bon yehˬ hk'aw tawˆ la laˇ k'o maˇ ha lehˬ ve chi kaꞈ oˉ k'oˍ hk'e hk'aw maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, a lo shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ bon maˍ ve a lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ peuˬ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ baˬ lo tawˆ e k'o, teˇ naˍ liꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ hkanˍ-oˬ ve peuˬ ve k'oˆ ve, Hk'aˬ hk'e te tuˬ le le, chi ve oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw hawˍ laˇ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a leh, k'awꞈ maˍ laˇ k'o, peu eˬ ngaˬ hui ve te yaꞈ ve, ngaˬ hui ve beh faˉ ve, ngaˬ hui shu maˇ shiˍ shehˍ ca hk'awˇ te ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ leh maˍ hpehˇ laˇ k'o, chi ve ngaˬ kaꞈ k'oˆ ve, saˍ laꞈ chi ngaˬ kaꞈ k'aw jaw hk'oˆ k'oˆ leh chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ ve k'oˆ leh, awˬ maˇ dawˇ cawˇ leh, saˍ laꞈ kaꞈ maˇ kuˬ ve, saˍ laꞈ kaꞈ hpu taˇ kaꞈ maˇ taˇ piˇ-oˬ ve le. Saˍ laꞈ bon maˍ ve teˇ shiˉ k'o bon yehˬ kaꞈ maˇ k'ai ve. Chi ve kaꞈ oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw hawˍ ve awˬ ceuˬ ve laˇ, awˬ ceuˬ hpehꞈ ve laˇ. Shu aꞈ k'o chi hk'e ce, oˇ hk'e ce k'oˆ ve le, chi hk'e Hkriꞈ yaˇ te ve, maw jaˇ ve kaꞈ chi hk'e ce ve, chi hk'e ve ce kaꞈ chi hk'e te maˇ g'a k'oˆ ve, yawˇ awˬ to yawˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te g'a g'a ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw chi oˉ k'oˍ leh mehˍ tu maˇ hawˍ ve k'oˆ ve hk'e le, oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve law. Chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ hui ve mawꞈ k'aw ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ k'oˆ leh hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ loꞈ e tuˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ htaꞈ mawꞈ k'aw ceh Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ ve mehˍ tehꞈ, hk'aw hpui hk'oˆ bon maˍ ve awˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ peuˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ taˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui tawˇ yaw ve ngaˬ hui taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw, oˉ k'oˍ mehˍ tu hawˍ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpuˉ naˍ mawˬ daꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi, chi hk'e le oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ hawˍ maˇ te law le k'oˆ ve teˇ ceuˬ te ve teˇ ceuˬ maˇ te law. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi ngaˇ ca chehˇ kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ haw lawꞈ k'oˍ aꞈ kaꞈ, geuꞈ aꞈ kaꞈ, kanˉ aꞈ kaꞈ baˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Laˬ tuˬ yoˬ. Kanˉ te peuˬ aˉ shaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve Maꞈhtehˍ kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw ve kanˉ aꞈ teh aˉ leh teˇ pawˆ teˇ aˉ hk'aw lo k'oꞈ e leh, leˬ hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te awˬ chawˇ awˬ paˇ kuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leˬ haꞈ yuˬ ve te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve kaꞈ, Maꞈhtehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'o, Saˍkehˇ yuˬ law k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve aˉ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ k'oˆ ve hk'e le te ve yoˬ le. Mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve, shu aꞈ heˍ caˇ jaw aˉ ve k'o, yawˇ nawˇ a ve k'o, yawˇ awˇ pon awˇ pon hk'e te pehˬ piˇ k'ai ve teˇ pawˆ tiˉ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ te maˍ k'ai ve kaꞈ, Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaꞈ nyi yehˬ k'a chi awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ htaˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ hpeh ve, tiˇ pehˍ ve, ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve htaꞈ te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ chi awˬ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn a shaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ bon hkawˇ maˍ to taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yaˍkoˆ ve iˉ kaˆ naˍ bawˬ lo iˉ kaˆ hk'o chehˇ ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ a htaˇ, chi ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ hehˉ k'oˆ leh, venˇ hk'aw lo k'awꞈ guiˇ k'oꞈ e leh shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ htaˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa la ve, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ k'o na e ve, neˇ geh ve chaw k'o neˇ tawˆ e ve, hkiˬ tuꞈ kuiˉ a ve chaw teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ daꞈ k'awꞈ kehˬ la ve, suh a ve chaw k'o teˇ hpaˍ, suh a ve chaw teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ teꞈ tu la ve, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a hpeuꞈ maˍ laˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ haiˬ te a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e chi awˬ hk'aw leh awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ meh ceh ceˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh keu taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, k'oˆ ve teˇ ceuˬ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve, oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ haiˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ nawˬ hui mawꞈ k'aw Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve ceh maˇ peuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ hk'aˇ suh nawˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve ceˇ. Awˬ suhˉ oˇ ve k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu te laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve law. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ taˍ ve, oˇ hk'e le hpehꞈ a laˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, k'aw peuˬ hk'oˆ bon maˍ kuiˬ hk'aw Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ la ve shu htaꞈ mehˬ ve awˬ hkui piˇ g'a ve, luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon yawˇ haꞈ shaˉ ve, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ la ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'euˆ hk'a shuˍ paw piˇ g'a ve. Chi pa taw, aˬ tiˉ awˬ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chehˇ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ hehnˇ jaˇ pa taw hk'a hpawˇ chi hpawˇ hpawˇ leh aˬ tiˉ awˬ venˇ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui na yuˬ leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, chaw g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi, Yawˇ hui htaꞈ nyi bawˬ la ve, nyi bawˬ la leh, aˬ htoꞈ ma te chaw chi teˇ moˍ chaw k'oˆ ve yaw ve te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te pa taw, aˉ chaw chi teˇ hpaˍ hk'e ceh ceh te ve nyi haˍ jaˇ le. Hkriꞈ yaˇ te ve ceˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'oˆ tawˆ la taˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaw ve maˍ ve a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve hk'e le te ve, hk'aˬ hk'e te leh oˇ hk'e te te g'a ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw te g'a ve, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ taꞈ ciˇ co yaˇ hk'a gaˬ k'oˆ ve yaw ve te ve leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ chi oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ hehˍ hpehꞈ chehˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ, mawꞈ k'aw ceh jawˇmawˇ jawˇmawˇ k'oˆ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ te biˇ sheˍ mehˍ k'oˆ ve g'aꞈ shaˍ tiꞈ hk'a leh k'awꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a tiˉ awˬ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ tawˆ la ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ taˆ heꞈ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw haw, oˉ k'oˍ mehˍ tu hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ laˇ peuˬ. Awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ leh, ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui te g'a ve pa taw, oˉ k'oˍ mehˍ tuˬ oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw hawˍ ve awˬ hk'aw lo nyi sha ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ceh tiˉ te maˇ g'a htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai shiˍ k'ai laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ceh tiˉ caꞈ naꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loˍ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˇ tuˬ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ taˍ leh hpu shi teˇ hpaˍ ngaˬ hui loˍ ve awˬ pon ngaˬ hui kanˉ g'a te htaˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon kaꞈ g'a leh, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve maˇ cawˬ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, ha k'aˉ la leh gu na-e laˇ-oˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn, a shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ pa taw, g'a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve g'a dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ, a poˍ a pi teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ga laˇ g'aˇ ve tehꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve pa taw, teˇ nyi le ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ leh yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve, shaꞈ shaꞈ ma te piˇ maˇ g'a ve, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve maˇ maw maˇ shiˍ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ leh teˇ peuˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ponˬ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ. Dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ tuˬ ve hpehꞈ htawˇ haꞈ laˇ chehˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ jaˇ htawˇ, venˇ htawˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon uiˍ jaˇ.